ganti gelarna Musyawarah Warga Sidirunggun. Si secara umum adi i tengah-tengah gerejanta enda ilakoken bulan Maret, ya. Tapi rusuren nge khususna kilometer 7 ning kami lah ketadingen. Rusur kal kita ketadingen, la pas i bas waktuna. Tapi bas gereja-gereja ntah pe runggun-runggun si deban i tengah-tengah GBKP enda deba enggo ka enda ngelakoken. Kai kin si perlu silakoken i tengah musyawarah warga Sidi enda? I je kita ncakapken kerna kemajun gerejanta, runggunta, sektorta, bage ia. Setuhuna enda pagi kita i bas musyawarah warga Sidirunggun adi i tengah-tengah runggunta sesuai ras tata gerejanta bab 164 khususna poin 6 ituriken makana runggun ntah pe si enggo berjumlah lebih dari 100 kepala keluarga, i je menggunakan sistem, ya, perwakilan. Tapi adi di bawah 100, biasana kerina iundang. Makana di kuta-kuta si kitik denga ia runggunna, i je biasana bagi kami nai kuta bage, man ras-ras, kerina iundang, kerina kita bebas mengeluarkan pendapat. Bage me i bas runggun enda. I bas musyawarah enda pe bage ka me sipat. Kerina kita bebas mengeluarkan pendapat, tapi pendapatta e min guna kemajun, ya, gerejanta, guna kemajun runggunta. E maka kita pe pagi i tengah-tengah runggunta kilometer 7, si rencana ilakoken musyawarah Sidingawan sesuai ras kami enggo sidang runggun, rencana pagi bulan 4 tanggal 10, mudah-mudahan la ka mundur, ertoto kita ras-ras, maka enda banci terlaksana alu mehuli. I je sibaba, kai kin situhuna rencana-rencana, ntah pe kai situhuna si idah kita i bas perpulungenta nari guna memajuken gerejanta. Adi gelgel isuruhna si ketik, siserahken man BPMR, e pe labo situhuna si ka keputusan. Hanya kita ajukan. Sidang ka pagi runggun, i je ka, i ka icakapken, ya, apai ka siakap si penting dan terpenting, e ka ngenca si utamaken lebe. Langlah kam kerina kal kari sarante mejile nge kerina. Tapi de kerina ka pe kari misalna si tampung, kerina ka pe silakoken teta dalam 1 tahun e, ntah la kita ngasup, e bage ia. Jadi enda pagi, siban ka saran-saranta, uga kin siakap menurut neonormal si genduari, paksana COVID-19 enda ndai, kita hanya secara virtual, mungkin i je pe melala ide-ideta, melala uga cara-cara gelah min banci gerejanta enda lebih maju, ya. Melala situhuna je pemikiran-pemikiran si ndarat kari i bas kita nari. Tapi tek kita, ide-identa labo ka kari kerina kal ialoken ras banci idalanken. Jadi i bas si e pe, adi lit pe identa mejile siakap, nah, enda kari ikirimndu arah kami, pengurus PJJ mungkin pagi si mewakili kita, adi la ka pe sempat pengurus PJJ banci perwakilan i tengah-tengah PJJ-nta nari, ya. Enda pe mungkin ka pagi adina sedang kami sidang runggun sanga si ndai, maka ningen ilaksanaken ka nge secara virtual. Nah, jadi je pagi sisehken apai siakap si mehuli. Tapi anemna pe kari lit ide-identa, lenga tertampung, lenga banci pe idalanken, ula ka erkiteken si e makana, ah, labo iperhitungken kita bas sidang ah ndai, teta. Tapi ide-ide si mejile si isehken kita tek kita, e guna kemajun, mungkin lenga genduari, wari-wari berikut enda pasti e ilaksanaken. Jadi, ertoto ka kita nandangi sidang musyawarah runggunta, ya, mungkin ku tingkat-tingkatan selanjutna, banci ka sidang musyawarah klasis, sinode, e pe enggo ndeher kerinana waktuna, ya. Si la mungkin i bas tahun enda silakoken alu pulung, ya, hanya silakoken alu virtual, e sitotoken gelah banci kerinana erdalan alu mehuli. Ras pe ide-ide si mejile i bas kita nari pe tetap sipindo kepentaren man Tuhan, gelah gerejanta pe semakin mehuli perdalanenna i bas new normal si gundari. Bage akap kami, pengejapen kami i bas berngi enda, kerna runggu si ibuat ndai i bas Nehemia, Tuhan si masu-masu, kata si isehken kami, mudah-mudahan kita pe i bas runggu, ya, terutama musyawarah warga Sidirunggun, ya, terutama i bas runggu-runggu tengah-tengah jabunta, runggu-runggu tengah-tengah cangkep nggeluhta. Banci sipakeken uga kin seharusna tata cara runggu enda maka perukur banci erdalan alu mehuli, janah ndatken hasil si mehuli, erdalan ka alu mehuli, la dah kam kami sung-sung diberu enda, ntah kami nge ngenca kuakap. Adi runggu ningen bage me kin, "Iah, nake, kena ku lebe dilai ke. Kami ban kami cakap kami arah puge, maka nakai pe runggu la toh kami ngasa dung bage." Segena, laus me kapndu kari si beluh ras runggu ndai kapndu. Tading kuga pagi kita si arah puge enda. Banci kap lanai pagi lit runggu e bage. Erjabu anakta ma nai mesiteh ise man dilon gelah banci runggu. Enggo me enggo keteringken kerina ninta, si runggu e pe enggo keteringken. Anak beru si ncakapken kita pe enggo si keteringken, bage ia. Jadi, akap kami sini, ya. Maka kepeken perlu kita mediate kerna runggu-runggu enda ndai. Makana apalagi kam mamre-mamre kami terutama, nge biasa ercakap i bas kalak Karo, adi runggu kam me garda terdepan, makana mulai gundari nari mediatelah kam i bas runggu-runggu sangkep nggeluh. Adi perlu runggu, mediatelah gelah kam banci ka pagi ngajari anak-anakta runggu, la pagi runggu enda ndai enggo bene bas kita nari, lanai lit runggu bas kalak Karo bage. Padahal runggu e nai nari turun-temurun, ndatken hasil si mehuli, cakapken perdalanen dahi-dahin tengah-tengah kalak Karo, gelah banci erdalan alu mehuli. Ya, akap kami, man si masu-masu, bujur. Ya, bujur ninta. Ya, kena enggo bas pengejapenna, ya, guna enggo mbue tambah pengangkanta kerna runggu enda. Jadi, terutama budaya runggu bas kita kalak Karo, enggo me lanai bo asing man banta. Bage ka pe i bas Pustaka Si Badia, kerna runggu enda, baik enda bas Perjanjian Lama, bage ka pe bas Perjanjian Baru, enda enggo biasa ilakoken bangsa-bangsa Israel untuk muat sada keputusen. Bage ka pe bas gerejanta, GBKP, runggu enda pe lanai bo asing setuhuna. Enggo biasa ilakoken. E maka gerejanta enda kataken runggun, labo kade, e maka runggun, runggun e berasal dari kata runggu, runggu, runggun, e maka GBKP Runggun kilometer 7. Sebab biasa kita ngelakoken sada runggu. Nah, jadi Runggun GBKP kilometer 7. Nah, jadi enda me ia pembukaanna. Jadi, jenda bas ogenta enda, uga jenda Nehemia. Nehemia ngidah bangsa Jehuda, bangsa Israel, si i bas masa pembuangen mulihken ia ku kutana. Nah, jadi idah Nehemia jenda uga kehidupan bangsa Israel enda sangat susah, sangat terlilit utang. Jadi, banci kataken sudah jatuh tertimpa tangga pula nina. Nah, i bas masa pembuangen sange 70 tahun ia jadi budak, mulihken pe ia ku kutana, ku kuta asalna, je pe ia tertindih denga kang erkiteken kehidupan. Jenda, bas jenda kerina, gade juma, gade taneh, gade si paling parah ka pe untuk memenuhi kehidupan, anak-anak pe ijual untuk jadi budak. Erkiteken susahna nggeluh. Nah, jadi untuk bertahan hidup, gelah lit sen, anggota keluarga pe idayaken untuk jadi budak. Nah, membayar pajak pe cukup tinggi. Nah, jadi em agak berat memang sange kehidupan. Jadi ia untuk membayar pajak harus mengutang kepada rentenir dengan bunga yang, ya, bermacam-macam. Jadi situasi si bagenda, jenda Nehemia prihatin ia. Nah, idah situasi si bagenda prihatin Nehemia. E maka iban ipepulungna me. Maka lit banna telu cara. Si pertama, ipepulungna kerina pemuka-pemuka agama, pemuka-pemuka adat, pengulu-pengulu. Janah orang-orang yang berpengaruh untuk runggu. Enda banci kari sinin i bas ayat 7 seh ayat 10. Enda hasilna, enda pemutihen hutang. Pemutihen hutang kepada masyarakat. Nah, enda keputusan runggu si pertama. Nah, si peduaken, enda keputusanna iulihken kerina rumah, juma, bage pe kai si enggo igadeken sange kepada pemiliknya. Nah, enda pe banci kari sinin i bas ayat 11. Adi sibaca kari ia terus kitab Nehemia enda ndai. Nah, jadi si peteluken harus ada komitmen. Nah, Nehemia jenda berkomitmen ia. Nah, tidak ada lagi utang-utang dan lain sebagainya. Enda banci kari sinin i bas ayat 14. Nah, jadi i bas enda, enda sada pengajuk man banta, kita sebagai ngawan ni perpulungen, ngidah uga nge enda situhuna perbahanen Nehemia enda man kalak si tertindas. Nah, jadi kita pe harus banci mengusih si Nehemia. Nah, jadi kaitenna ras musawarah ngawan atau sidirunggun, nah, jenda enggo me jelas turiken pertua. Nah, saja i bas musawarah runggun enda ndai, i bas bab 39 enda ndai, pasal 164, peserta runggu e ngawan perpulungen si enggo ingawanken. Jenda termasuk me Permata. Ndai mungkin pertua lupa ndai kuakap ia, la tersinget ia Permata. Termasuk me enda Permata. Engkai maka Permata? Permata enda ia me pagi jadi penerus gerejanta. Adi gundari nari Permata la silibatken i bas kita runggu ntah musawarah enda, kapan Permata ini bisa menjadi dewasa? Jadi, adi ia ateta jadi penerus gerejanta, mulai gundari nari ia harus silibatken i bas runggu-runggu enda. Ula sikesampingken Permata. Jadi, enda me sitik tambahanna bas kami nari, pertua, bujur. Ya, bujur ya, Bang, ya. Permata pe perlu silibatken nina ndai narasta ndai, oke. Apai denga kita, Mamre? Bengkila Bapa Andre gua katandu, kila. Sitik kal, ngelurusken saja genca. Ya, ya, kila, silakan. Enda musawarah ngawan. Permata enggo ngawan, berarti kerina ikut. E genca, bujur. Iya, bujur kila, bujur, bujur. Denga ya, mesti ikut. Mesti ikut dia. Mesti ikut dia, so enda musawarah ngawan. Lamo. Iya, iya. Ya, ya. Mesti silibatkan Permata, tamu bage kata demikian. Labo libatken, harus ikut dia. Ya, ya, ya. Ya, karena enda musawarah ngawan. Ia enggo ngawan, berarti harus ikut i bas sidang ngawan. Ya, ayo kila. Bujur. Bujur. Lit denga kita, Mamre? Ketua Mamre gua nina. Enggo, Pertua. Enggo, ya. Adi enggo siserahken kuakap enggo banci siserahken ku Moria, oke? Ya, man kam gundari Moria, turikenndu pengejapenndu, apai pe kam labo dalih, ya. Mamak Talen ndai enggo masuk lang, ah? Mamak Talen? Enggo, Pertua, enggo, enggo, enggo lit ndai nande Talenta kuidah. Ya, silakan, Kak, ya. Kam sekali, ya. Langa lit sorandu? Man kam Mamak Sinju, persilakan kami, Mamak Sinju, cubaken sekali. Karena lit kaitenna mungkin ku KR. Mama Sinju. Hubungenna i bas bulan si reh. 1 tahunna silakoken musyawarah ngawan. Janah budaya runggu enda pe i bas kita kalak Karo bagi si enggo ituriken pertua ras ndai, lanai bustuna asing kal man banta. Megati kang i bas runggu enda pe kita enggo ilibatken i bas runggu e. Subuk runggu kerna keriahen ukur bage pe runggu i bas si la bagi ukur. Jadi, e makana peganci nge enda kita pagi kerina-kerina i bas runggu enda. Adi tegunta kin kita pagi je anak beru, la banci lang kita pasti ncakapken perdalanen runggu e. Jadi, e maka sope ibenaken runggu enda, kuakap enggo sieteh kerina maka la banci lang i je isi persikapken lebe, enggo isepakati lebe. Ja kin inganna maka pas iakap runggu e, ingan lebe. Jadi, janah payo ras metunggung ia. Janah kai kin siakap si perlu si mencakapkenta i bas runggu e. Jadi, je enggo harus sieteh kai si mencakapken. Sebab runggu enda lit tingkat-tingkatenna. Bagi nge ndai pertua ndai, lit tingkat-tingkatenna. Ertina, lit ka nge enda ikataken runggu i rumah saja. Artina, adi masalah ntah i bas keriahen ukur ntah lit ngataken bujur pe, enda perlu ka nge enda si runggu undang kita bage. Jadi adi tedungi denga kira-kira i rumah, silakoken i rumah. Kataken runggu i rumah. Nah, dikune la terdungi i rumah, makana ilakoken enda i kesain. E me ikataken runggu kesain. Bage ka pe adi la ka terdungi i bas kesain, makana banci ka kita sibuat inganta e me i bas runggu kuta nina. Kuakap runggu kuta enda, kuta enda la banci lang, setiap kuta lit enda losna ntah jamburna. Jadi, enggo kerina pulung sangkep nggeluh. E ka ia runggu si peteluken. Jadi, i bas si enda kerina senina ras turang, i bas runggu enda, makana labo kepeken i jenda ndarami bai kata ndai si salah ras apai si benar. Kita enda runggu kalak Karo la bagi runggu ncakapken ntah pe i bas bagi pengadilen nina ndai pertuanta. Adi pengadilen erkiteken isuap kin ia, artina maka banci iputarbalikken fakta. Jadi banci si benar isalahken, salah si benarken bage ia. Jadi kita enda lang, kita runggunta kalak Karo, ndarami uga gelah banci ratur kerina runggu e erdalan kerina dahi-dahin e bage ia, la bagi pengadilen senina ras turang. Makana i bas bimbingenta pe enggo tangkas ndai sidah kerina, maka labo kepeken i bas kalak Karo saja ngenca lit runggu enda. I bas Pustaka Si Badia pe enggo tangkas. Jadi ituriken mulai kin perjanjin si ndekah, bage pe ku perjanjin si mbaru, enggo semal je icakapken kerna runggu. Adi banci sinin enda lit tersurat i bas Kejadian 23 ayat 10, bage pe Josua 20 ayat 4. Je ngerana kerna runggu. Jadi enda kepeken nangkala ndai enggo asing i bas Pustaka Si Badia pe kerna runggu e senina ras turang, bage pe i bas kalak Karo. Jadi arah oratenta i bas ogenta berngi enda senina ras turang, makana kita enda kerina enda si iajuk kita i ja, makana bas ogenta ndai bangsa Israel nuriken kerina kerna kesusahenna, kerina kiniseranna. Erkiteken paksa si e ia si sangana kal tertekan, erkiteken kai, mbaru denga gelarna ia ndarat i taneh pembuangen nari. Nah, bage kenca ia mulih ku negarana sendiri, makana idapetina i je tuhu-tuhu kai senina ras turang, tembok Jerusalem enggo mulai sontar. I bas si enda me, makana bangsa e enggo latih kal akapna rukur, enggo sada beban kal akapna ngukuri engkai makana tembok Jerusalem enda enggo bage kal sontarna ate bangsa enda. E maka jadi beban kal man bana, e makana gulut kal ukurna. Jadi i jenda me gelarna bangsa enda enggo uga gelarna banna ndai enggo je terpuruk kal kerina perekonominna, erkiteken ia enggo dekahna, ertina tertabanlah ninta ndai enggo 70 tahun, ekonomi pe enggo terpuruk kal ia, seh makana erkiteken enggo ia terpuruk kal ekonomina ndai, i ja ia enggo terlilit utang. Ya, enggo terlilit utang ia, bage pe kerina juma-juma ras rumahna enggo igadaiken. Ya, lebih asa si ka pe si mekuahna kal ate, si latihna kal akapna ngukurisa kai. Anakna sendiri kin pe enggo ka igadaiken, enggo ka idayakenna man bangsana sendiri. Adina bang ku bangsa si deban lah si dayakenna da kam labo ateta mamang, tapi enggo ku bangsana sendiri. Jadi la kin akapndu kal enggo tambah kal akapndu latihna si menukurenna. Jadi enda me kepeken si ras surang guna keperlun sehari-harina ndai, enda me enggo ilakoken bangsa enda. Jadi kepeken, senina ras turang, lebih asa si ka pe tuhu-tuhu kal erkiteken lanai bo lit iakapna lit dalan serpang pulahna guna ndatken si ndai, ipala-palena ka me enda guna minjam man rentenir. Kuakap sieteh enda kerina uga kin rentenir enda. Makana bunga ku bunga. Jadi banci kari pangkalna ndai 1 juta, banci kari enggo ka kari belinen ka bunga e asa pangkalna ndai. Jadi em makana rentenir enda ningen uang panas. Jadi em, e pe enggo icubaken bangsa enda guna mencukupi keperlun kegeluhenna. Jadi adi siukuri kal enda kerina senina ras turang, maka janari me enda pagi akapndu ibuatna ateta. Adina enggo rentenir ndai kin pe akapndu mbelin kal nge bungana. Jadi secara logika si ukuri lanai bo kap tempa-tempa si akap lit dalan-dalanna ia guna nggalari utangna enda. Erkiteken sementara pe ia enggo ndayaken jumana, enggo igadekenna jumana ras rumahna, bahkan anak-anakna pe enggo idayakenna. Jadi enda me kepeken senina ras turang, banci pe bangsa enda ikataken paksa si e, tuhu-tuhu enggo ia ndabuh kal, si meterehna kal. Je kam ia itindihi redan. Bagem paksa si e si nialami bangsa Israel, senina ras turang. Makana situasi si bagenda me ersuruh kal ukur Nabi Nehemia. Lanai ia ngasup natapsa bangsana enda, erkiteken bangsa enda enggo lanai ngelakoken kebenaren ras pe keadilen. E makana erpala-pala kal, ersura-sura kal Nabi Nehemia enda guna negakken keadilen ras kebenaren. Em bai kata naras ndai lit je telu cara si ibereken Nabi Nehemia enda. Sada e me kap kai, ipepulungna kerina pengulu-pengulu kalak Jahudi si lit bas paksa e. Lako banci arih-arih guna ngerunggui ilakoken me pemutihen nina e. Pemutihen, ertina utang kerina si enggo ipasangken bangsa Israel ndai, i je me icakapken makana lanai banci enda, lanai pada iulihken ku si bersangkutan, tapi enda iputihken nina cara Nehemia guna ngajok pengulu-pengulu kalak Jahudi enda ndai. Bage pe si peduaken. Isuruh Nehemia enda ka denga kang gelarna kerina juma si enggo igadaiken bangsa enda ndai ras rumah-rumahna kerina enda iulihken janah isasapken, bereken mulihi man bangsa e. Banci kari sioge i bas ayat 11, 12. Makana je kari dekam lanai lit si ngido-ngidoi. Bagi perutangenna ndai pe lanai yang ngidoi makana ntah galari pajakndu, ntah galari utangndu si mbarenda. Lanai e kerina, enggo ibebasken kerina. Jadi enda me kepeken senina ras turang, telu cara Nabi Nehemia ndai guna nampati kai, bangsa enda ndai tuhu-tuhu teridah pembelaan Nabi Nehemia enda man rakyat si musil. Jenda me teridah uga tuhu-tuhu kebijaken Nehemia enda, makana kai tindaken si bahanna mehuli kal kerina. Seh makana mehuli si bahanna enda kam, enggo pe makana iangkat me ia, ya, arah kepedulianna, arah kebijakenna, enggo iangkat pe ia jadi pemimpin, ntah pe jadi gubernur, i bas ayat 14 ogenta enda ndai, maka radu ras-ras i je ia kundul guna ngukuri kai kin si men, kai kin akar masalah e. E me, ia me pemimpin si luar biasa, senina ras turang. Lang adi banci kapndu ndai si bayangken, ia me kapndu si pemimpin si tertinggi lah si ban paksa si eda kam. Kuakap adi sekalak pemimpin ningen e, adi lit kin ndai je pembagin ndai, kuakap baginna nge si mbuena. Tapi Nehemia la bage. Ia, amin pe seharusna ia sekalak pemimpin ndai baginna ndai teruna si mbuena, tapi la ia bage. Ia malah pengorbanenna si mbelinna. Pengorbanenna si mbelinna. Ertina, kin min ndai arusna ia sekalak pemimpin melala kal ndai aturna adatna bagin-bagin e, tapi ia sebalikna untuk mensejahteraken bangsana, makana ia tetap mengorbankan kai si lit idatna e la panna sendiri. Ia la egois. Ia nampati kalak si deban. E me sifat karakter Nabi Nehemia senina ras turang. Jadi, enda me kepeken arah ogenta enda ndai senina ras turang, teridah kal kiniulin kepedulin Nabi Nehemia man kalak si musil, si kalak si tertindas piga-piga dekah tahun enda ndai, je teridah ke kiniulinna man bangsa si enggo ndekah kal tertaban enda ndai senina ras turang. Jadi, lit kawitenna pe ninta tep-tep tahunna silakoken me enda ngawan, musyawarah ngawan i bas gerejanta. Tentuna ngawan enda, musyawarah ngawan enda la ia kontinu, maksudna la tiap bulan, bulan Maret bage. Tapi tetap nge enda silakoken tiap tahun, sekali setahun. Jadi, enda bas runggunta megati labo tepat kal ia bas bulan 3 ntah bulan 4 bage, tapi banci kari bulan 8, bulan 10 bage, tapi tetap tiap tahun silakoken. Jadi, i bas gerejanta pe, enda me bulan si reh silakoken ngawan, musyawarah ngawan enda ndai. Tentuna kai je si perlu sicakapken senina ras turang, mungkin tahun-tahun sebelum kita bengket ku ngawan, musyawarah ngawan enda ndai, si evaluasi kerina, si evaluasi kerina, kai kin siakap si perlu sicapai ku lebena. Gelah alu bage, ula gelgel je ngawan, musyawarah te. Ertina bagenda, i bas musyawarah enda kam megati kap, mungkin bas musyawarah enda kam, si piga kali enggo iikuti kami, megati enda kam, si mbereken saran ntah pe masuken e, si e kang jelmana je rusur. Jadi, e kang je rusur si ngeranai. Artina, bas gerejanta mungkin salah sadana mungkin lit je usur, kataken kami rusur mungkin erkiteken enda si ngeranai rusur mungkin ntah barisan sakit hati ningen. Jadi ia ngusulken rusur bage me kira-kira. Mungkin si pernah ia menduduki jabatan selaku BPMR. Jadi ia me suruh si ngerana. Jadi mungkin kita pe si la pernah mereken saran dan masuken e, piah enggo fungsinta i je tinggal dengar dan pendengar setia saja. Jadi, enda me ateta i bas berngi enda senina ras turang, i bas ngawanta si pepagi, bulan si pepagi, ula min kita, artina pasif, artina kita tetap proaktif. Kita tetap jadi subjek, ula kita jadi objek. Artina kita tetap pelaku, jangan kita hanya tinggal mendengar saja. E makana i bas musyawarah enda pagi, radu ras kita kerina sicakapken lebe i bas perpulungenta. Kai kin siakap si perlu siusulken pagi ku musyawarah ngawan e, makana pagi je siusulken ku runggunta, tapi ola lebe ku runggun. Tetap lebe i bas sektorta lebe. Makana pagi siangkat ku runggun. E pe ola ka muluk-muluk ide, usulenta enda ndai. Ntah lit nde usulenta empat. Sada gia kari itanggapi runggun, enggo me merandal, bage me kira-kira. Jadi enda me kepeken fungsina kita runggu enda ndai senina ras turang, lit kawitenna ras musyawarah ngawan i bas bulan si reh silakoken. Radu ras kita ngukurken si mehuli kerina, labo gelah kita sitoganen kai, saran teman si tongkahi ka bage, la bage. Kita harus proaktif, bage katangku ndai, kita harus sebagai subjek, jangan kita sebagai objek. Kita bisa jadi pelaku dan jangan kita sebagai pendengar. Mumonde kam, enggo me ngerana pertua e mersa ndai, enggo me enggo, bage-bage kam kita rusur. Bage kata pertua ndai, ya, enggo me pas kal banna, ya enggo me. Kami enggo me sepakat, kai ka si sebelaskenna, enggo me pas, bage me kita rusur. Jadi kita pas jadina. Lanai enggo kita kayak, enggo bagi kita objek, lanai kita jadi subjek. Jadi endam, senina ras turang, marilah i bas musyawarah ngawanta tahun enda silakoken i bas bulan si reh, maka kerina kita muat bagin, baik i bas Permata si enggo ihitung ia jadi ngawan, rehlah kita kerina i bas ngeranaken perdalanen runggunta. Gelah alu bage kerina kita mereken perukuren si mehuli, berkreativitas kita si mehuli guna mbangun perpulungenta si ajuken ku runggunta kilometer 7. Enda ngenca kap kami banci si isimpulken kami kerna oratenta i bas berngi enda, kurang lebihna ka, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Ya, bujur diaken. Enggo jelas kal iturikenndu. Tuhan si masu-masu ka bas pelayanenndu. Jadi, seh me kuakap kita ku bagian Ya, bujur, Bal, bujur. Jadi mungkin kerina si bas nomor 2 sekalian ya, mungkin. Jadi si bas nomor 2 kan kam catat saja, Bal. Tah kai kari si usulun bas perpulungenta nari, oke? Siap-siap kari sekretaris PJJ. Ya, apa denga kita, Mamre? Jenda tambahi kami sitik. Ya, Kila, silakan, silakan, Kila. Perdalanen Runggun kilometer 7, e mekapen tanggal 5 September 2019, je me ilantik BPML. Dengan masa bakti 2019, 2024. Terpilih je e mekapen ketuana si ndekah, bekas si lama lagi, hanya pindah saja, sekretaris duana lama, bendaharana baru, diakoni baru, koinonia baru, marturia lama. Jadi empat lama, telu baru. Masa periodena, mulai ia erdahin hanya 3 bulan 2019, 2020, bulan 3 nande ka erdahin. Nande ia banci aktif kal i bas gereja. Perban je mulai nande secara virtual nari ngenca. Jadi untuk evaluasisa memang sulit. Aturna min ndai enggo erdahin ia seperti biasa marenda, ya, mungkin terjadi perubahan, so enda enggo lit si mbaru, telu si mbaru. Empat si ndekah, tentu mungkin ada perubahan. Makana terjadi mundur kita, mundur sidang runggun secara virtual seh November. Sada ngenca si penting kal pertua, kam sidang runggun. Onai min ikut i bas sidang musyawarah ngawan pertua diaken nungkuni. E sada fatal kal. Adi peserta sidang kam enda utusen PJJ kerina, onai nungkuni rusur pertua diaken. E makana musyawarah ngawan tekanken sitik, sidang runggun tekanken pagi sitik. Ia kan, aturen si peserta nge si nungkuni, si mereken usulen. Labo pertua diaken, pertua diaken, ia sidang runggun nge ia mereken usulen. Enda kerina pertua diaken rusur maju. Em sada masalah kal, jadi aku pikirsa, pertua diaken je ngerana ia, kita sebagai peserta, dari kesempatan nari min kita. Sedangkan ia labo sebagai peserta, ia sebagai terdakwa setuhuna kal ia. Pertua diaken. Em sada masalah kal, sada nari. Peduaken i bas sidang musyawarah ngawan, kita ndarami cugik rusur, labo ndarami salah kalak, labo ngusulken program, wah, tapi ndarami salah rusur, mengenai sen rusur, labo pelayanan, la pernah pelayanan. Mengenai sen rusur je ungkit. Ya, atur min pelayanan gua evaluasi PWG lah, evaluasi masalah diakoni, evaluasi, ya, marturia, seteluna lah, koinonia, marturia, ras diakoni lah, evaluasi aturenna. Enda lah bendahara rusur otak-atik, enggo tutup rusur. Bage me gelarna pengalamenku mulai 2004 seh mulai 2020. La pernah lit sada kapa la lit perubahanna, tetap bage lalap. Sen lalap je menayaken rusur, sen rusur je otak-atik. Ya, min pelayanan min si, program pelayanan min si utamaken makana ermajuna kita, enda, ya, copy paste lalap, mulai dari tahun ke tahun. E lalap, la pernah berubah-berubah. Ya. Ndarami salah bendahara lalap. Ya, enda kam labo, ya, bendahara pe labo, apa, labo sempurna, ya. Lit kira kekurangenta. Mudah-mudahan bas tahun enda, ya, gundari enda kam sangana erdahin tim verifikasi, Ya, mudah-mudahan bulan enda selesai dung tim verifikasi, ya, bulan 4 banci kita sidang musyawarah rawan, walau gia secara virtual, je sipepulung usulen-usulenta mengenai pelayanan lah siutamaken, kai harus itingkatken pelayananta, sebab gundari bagenda tahun enda kam robahna carana, BPMR si mbaru ngerobah cara, nanai timena bas PJJ nari, gundari nanai pindona statistik PJJ. Nah, jadi evaluasina berdasarkan laporan setiap mingguna, jenari evaluasina. Nah, jadi nanai animai-nimai, tahun si mbarenda nimai PJJ nari, gundari nanai timena, nanai pindona ku PJJ. Ya, maka banci aturna pedas ilakokenna. Ya, hari Kamis ndai jumpa aku arah tim verifikasi, ngerana-ngerana kami i, ya, kantin bagelah. Dekah kami ngerana-ngerana arah tim, ya, arah diaken kami je. Ya, mudah-mudahan ia pe siang malam rahin kami, Bang, nina Bapa Dania, ya, kuakap dung nge tim verifikasi akhir bulan enda, banci silaksanaken bulan April, janah enda kam harus silaksanaken sebelum sidang sinode. Jadi, ya, mau tak mau, bulan, lagi tanggal 10, ya, pokoknya April laksanaken, nanai bo terlambat saya, nanai bo apa setel. Jadi, bagem ningen evaluasi, ningen, gua ningen evaluasi sa di ia pe, enda denga gelarna. Adi 2020, ah, ndai me dakam, bekas erdahin BPMR 2014-2019 nge. Ya, betul-betul dahinna si BPMR si mbaru enda, 2019-2024, enda me kap daturna tahun 2020, enggo penuh ia erdahin. Jadi, gua ngevaluasi ningen, denga bo sidat kal, apa, hasil kerjana BPMR si mbaru. Perban, ya, walau gia secara virtual, kam sidah me pagi enda laporanna gua. Nah, jadi kami pe bage ngenca ngasup kami, bujur. Ya, bujur ninta man bendahara PJJ ta, ya, enggo lebih jelas iturikenna man banta. Jadi memang karena pertua diaken ndai sungsung memang kupergemetken pe dah kam kila. Ya. Sungsung kila sedarina. Situhuna dah kam, kami pe termasuk nge ndai bas bidang pelayanan enda pe ndu bagian evaluasi nge ndu, bagian ikoreksi nge situhuna. Oke. Ya, sungsung, ya, mungkin kurang puas akapna bas pusuhna, oke. Jadi, masalah materi-materi kari, enda pe sipindo kari pergegeh man Tuhan, gelahna ibabaina kita arah pemasu-masun, arah kepentaren si iberekenna kari, banci situriken usul-usulenta. Jadi, bas nomor 2 enda kari, enggo banci situriken, oke. Jadi, kami kuakap enggo banci kita masuk ke si soal nomor 2. Selaku ngawan ni perpulungen, kuga keikutsertanta i bas proses musyawarah sidi e, subuk mereken usulen, mengevaluasi pelayanan ras ndalanken pelayanan e. Enda kuakap, si nomor 2 enda pe, ya, man kam sekretaris kami, ntah pe bendahara PJJ, banci siapkenndu catatenndu, ntah lit kari usul-usulen, oke. I bas perpulungenta. Jadi, serangkali me man Moria. Ya, kira-kira kai nge enda akapndu, selama enda peranta i bas ngawan apa? Bas kita ngikuti musyawarah ngawan enda. Ras kai kira-kira usulen? Ntah pe si man evaluasinken mungkin bas pelayanan bas gerejata. Silakan kami, man kam Moria. Karo Biko ndai gua? Lit kira-kira Karo kerna arah perwakilan arah lansia nari? Karo Biko ya, perwakilan arah lansia. Saitun. Langa? Moria, Sideban? Mama Ika. Bahkan sekali arah Moria Mama Ika ya. Pengurus Mamre, Moria. Ya, silakan. Tanggal itu belum, Pak? Ya, silakan. Enda. Pegeluh mikndu, Kak. Ya. Persilakan kami man kam Moria, ya. Selaku ngawan ni perpulungen kuga keikutsertanta i bas proses musyawarah sidi e. Subuk mereken usulen, mengevaluasi pelayanan ras ndalanken pelayanan e. Enda akap kami bagi si nomor sada ndai, adina selaku kita ngawan perpulungen me, hanya bas sektor kita mereken usulen-usulen. Janah si nyampekenca kari perwakilenta, pengurus PJJ ntah pertua diaken. Jadi, bagenda cakap kami, janah pelayanan ras ndalanken pelayanan e nina. Jadi, adina lit ntahna kai nina kari si man evaluasi, si kataken i bas runggun nari, em si ikuti, bage me kap kami jenda, bujur. Ya, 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 bujur ya. Maksudna ndai kira-kira kai kin akapndu si man, si bereken man usulenta? Gelahna icatat pengurus PJJ-ta, la bas sidang awan e kari, ia perwakilen bas perpulungen nari nurikenca, bage kira-kira. Oh, usulen. Jadi, ya, akap kami i jenda bagi kata ndai, erkiteken enda kita melakukan PA arah virtual, makana ya akap kami subsidi min paket. Sebab bagi kata ndai la kerina kita warga ntah pe perpulungen si punya wifi. Khususna bagi kami, kami hanya pakai paket saja. Jadi ia me terbatas, je kerina, baik ku anak sekolah, baik kerinana lah pakai paket. Nah, jadi akap kami enda sada usulen, nah, dibanci min isubsidi runggun nari min, bagen cara kami nari. Bujur. Ya, bujur. Ena nina bas usulen Moria nari, man pengurus PJJ, ntah banci kari isubsidi man perpulungen. Arah paket enda adina sistem virtual denga kin sistem peribadahenta, bage kira-kira. Ya, lit denga bas Moria? Sitik lebe, Pertua. Ya, silakan, silakan, Kila. Adi sedah ola baba ku musyawarah ngawan. Nah, melingkiri kita. Melingkiri kita sebab marenda enggo waktu kita sidang runggun, apa, koordinasi PJJ ras runggun, subsidi ndu PJJ nina. Enggo jelas, ola baba ku sidang runggun, mending bagi kita. Oh, weh. PJJ subsidi kenca nina, mau kayak lah. Oh, weh, ola kari runggun kita rawan. Ai, kok tadi, tapi saja. Ada apa, ada hari. Saja lah, malam mati mure. Jadi sitik sengenai. Ya, ya, silakan, Kila. Mereken sada ketua runggun sengenai, makana nina, Suruhna konsultan bage lah menghitungsa. Adi sekian menit, asa kai. Terus asa gundari lah si dat besarenna. Kita gundari lah 1 jam. 1 jam kali Moria, Mamre, arah PJJ, 3 jam keri kaliken piga sada bulan me bage. Sehingga nina mereka lah seri kerina setiap PJJ nina sehingga. Langa seh asa gundari langa mereka da besarenna. Gelarna mengenai, ya, subsidi, kuota bage lah. Kam je sing ikut. Ya, ya, ya. Jadi, ena mia kuakap enggo me langsung ijawab pengurus PJJ atau Moria. Jadi mungkin usulan si deban mungkin menurut PJJ, menurut pengurus PJJ. Didengar kam bas Moria? Ya, adi lit kari ajuken pe labo dalih, ya. Gundari masuk kami, terus kami ku Mamre, ya. Apai kita Mamre si lit usul-usulenta, enggo banci situriken. Apai pe kita la erbahan. Persilakan kami. Ya. Ketua gua na, ketua Mamre. Oke, das itu perlu ketua. Enda me usulan dengan. Ya, silakan, ya, silakan. Ras keikutsertaan ras evaluasi. Mengevaluasi. Apakah piga kali enda enggo sidang awan enda pernah usulan arah LBSA ibegiken nge bas runggun toh ka? Jadi asal siban saja usulan-usulan labo pernah ikut BPM merek ari me, bagi kata ndai gelah enggo saja mpite enda, gelah enggo ngusung enggo bage saja kata enda. Bayangken min kap no ya, 32 sektor kita. Tiap sektor kap no lit ngusulken telu. Bage BPM erbegikenca bagenda. Bagi kata ndai, secara virtual pe bagenda memang serakang. Sedangkan si enggo piga kali enggo sidang awan si terlaksana, enggo pernah kin si evaluasi gundari, kai kin usulan si bas LBSA nari pernah lang iikutin BPM. Aku terjeng-terjeng bage ngenca, Pertua. Ya, bujur, bujur. Dan mungkin sada evaluasi si bas penungkunen kam mulih bas Mamre nari. Kira-kira si enggo kai si enggo siusulken kita, lit kin enda si enggo pernah itanggapi arah BPMR nari, kira-kira. Jadi, enda lit kin kira si enggo pernah itanggapi BPMR usulenta. Jadi aku mungkin kamu kuang kisah kan. Mengenai karya April, kerina tanggapina. Ya, ya. Mengenai karya April, enggo bangun, surat tanah gundari enggo berekenna kerina buka ku enggo gelem runggun. Jadi mengenai gedung KKR kerina ilaksanaken BPM runggun bagela. Mengenai si deban, kai, aku belum kuinget. Kau, ya. Kam sidang runggun, gua kin, kam enda hanya nyampaikan tulis, terus PJJ nari, terus keputusanna ada kam sidang runggun, ya. Ya. Hanya penyampaian i bas musyawarah ngawan, tapi keputusan kerina i bas sidang runggun berikutna. Ya, saya kap dulu merenda si, apa, adi si kuingetna, tanggapina kerina mengenai surat-surat tanah karya April, rah gedung karya April, tanggapina kerina. Bujur. Ya. Bujur, bujur ya. Jadi, karena sidang runggun, ya mungkin kari pertua harus sediaken kari si peseksa si je kari lebelunnya nurikenca, oke. Jadi lit denga siakap kin usulenta? Gelahna enggo isim. Aku sitik saja, Pertua. Silakan, silakan, Bang. Silakan, silakan. Jadi masalah keikutsertaan i bas proses musyawarah sidi. Ya, musyawarah sidi berarti bas runggun, bas sektor me bage ya. Biasana adi bas sektor kita erban usulen, adi kuinget, erban usulen kita, erban usulen kita sibereken man perwakilenta. E maka itulis me enda usulenta iserahken ku runggun. Nah, enda itulis. Labo kita menyampaikan secara langsung. Tapi enda ban surat ntah kai bage secara tulis bereken. Nah, enda kap mungkin bagi si kataken Ketua Mamre ndai, erkiteken itulis enda ntah memontah, tulis enda ntah mawar, ntah kai la siangka. Nah, jadi enda, ya, enda perlu pagi diperjelas masalah tulisan enda. Jadi si peduaken mengevaluasi. Nah, jadi i bas sidang runggun enda, adi kuinget, adi si kuinget kal, la enggo pernah hasil sidang runggun e seh man banta, kecuali man pertua diaken saja ngenca, ntah pe PJJ, pengurus PJJ maksudku. Nah, jadi adi banci min hasil sidang runggun enda ipeseh ka man sidi runggun, man warga jemaat, warga jemaat maksudku, gelah apai nge enda banci sidalanken, apai nge enda si lang bage ia. Adi bagenda mengevaluasi ninta, apai nge enda sievaluasi, la siangka, la sieteh kai nge enda si enggo iban. Ka enda adi pelaksanaan musyawarah ngawan i bas runggunta, umumna memang je iundang kita e memang pertua diaken emeritus ras pe pengurus PJJ. Kategorial, e me si undang biasa. Kategorial la ka bo pernah. Bas rapat koordinasi maka ikut kategorial. Jadi enda lebe maksud kami si ilakuken kita enda nina, kin min harus kita kerina enda sepenggejapen enggo ersada arih lebe kai kin si men usulenkenta ku runggunta pagi enggo sicakapken lebe i bas sektorta. Bagi nina Moria ndai. Adi lit kin ndai teta usulenta pagi si baba ku runggun, lit perwakilenta. Lit perwakilenta, je emkap ning kami ndai, kami mungkin iundang BPMR, pertua diaken ras pengurus PJJ bagenca rusur bas musyawarah ngawan enda. Tapi adi lit usulenta jenda nari terus ku lebena kari, e banci ka kari iusulken makana ulanai min hanya pertua diaken saja, janah ula min kerina ka pengurus PJJ. Adi banci min sada-sada buat ninta ndai gelah sibetehen kita kerina ninta ndai. Jadi enda maksudna, pelaksanaan musyawarah warga sidi runggun enda, jadi mungkin sicakapken lebe kai si bas runggunta si perlu si men usulenkenta guna mpehuli perdalan PJJ-nta bage pe si baba ku runggun. Jadi je kita enggo sepengejapen, enggo seperari kita kerina. Artina mungkin i bas sedekah enda labo sekap mungkin pas. Walau pe i bas GBKP ilakoken musyawarah ngawan setahun sekali ninta, tapi waktu enda la kal pernah enggo pernah tepat. Adi inget kami bas runggunta. La pernah tepat ia bas bulan Maret bage, lang. Tapi tetap nge enda ilakoken. Nah, ndai lit, enda me salah sada tata tertib pe lenga terlaksana i bas gerejanta. Jadi arah si enda min, adi lit si idah bage la siakap tertib ia, banci siusulken, salah sada usulen. Jadi itu muat si mehuli. Jadi kai pe ningen e, i bas musyawarah warga ngawan enda, i bas keriahen ukurta, i bas perbebenta, i bas masalah kai si lit, i bas kita sektor, sicakapken lebe intern sektorta. Makana kari adina perlu kin si iakap si baba ku runggun, e me kari si iberekenndu man lewat kami ninta ndai. Tapi lit nde masuken man bas kam, makana adi banci min olanai min pertua diaken e saja ka pagi si ngerana lalap. Seh maka kami pengurus PJJ enda pe lanai teh kami 19 ngenkenna. Memang si punya potensi i bas musyawarah ngawan e memang pengurus PJJ. Tapi bagi kata ndai, enggo ka kin nina sekretaris ndai da kam, pertua diaken e ka kin kapna si enggo ia makana si maka, jadi ia ka ate langsung ngerana, jadi kami enggo tinggal bungkem nina e. Jadi lit perpayona. Jadi enda usulenta, adi kin bage usulenta pagi si kemungkaken i bas musyawarah ngawanta enda. Ndai kita enggo ngusulken kerina makana adi banci ula pertua diaken saja. Jadi asa bancina ras-ras kita pagi, lit pengurus PJJ, lit pengurus kategorial, lit pertua diaken. Bage maka pagi enggo ia sinkron ia kerina sina ras turang. Jadi sitik kal ndai penungkunen sekretaris ndai nomor 1 ndai kuakap, isungkunna maka nina ndai, kerna kam ndai ercakap-cakap ras panditanta Sitepu mergana, kerna internet, uga nge nindu ndai, aku la lenga ndai kutangkap kal ban kitik ndai sorandu, jadi kusungkun ka ras kai nge nina sekretaris e ningku, nina kerna internet nina, mungkin biaya kai kerina si bas rumah pendeta mungkin enda, sedekah enda memang isubsidi runggun, tapi uga kin keluhen pendetanta man bandu sekretaris, coba lebe jelaskenndu man kami. Sebab enda pe kan sada usulen kang man banta, gelah sibaba ku musyawarah ngawan. Ukai nina pendetanta. Dia kan, halo? Di halo. Enca dung saja kan kita cakap-cakap secara boleh. Jadi, oke, oke. Saja lu. Ya, ya, silakan. Ya, ya. Merandal. Jadi, enda maka kami di nomor sada. Jadi, kita harus sepakat lebe kerina ersada arihta, makana sicakap lebe per sektorta, makana kai ke siakap perlu sibaba ku musyawarah ngawan. Ia nomor sada. Jadi, si nomor dua, kuakap ndai enggo melala kal ndai usul-usulenta, selaku ngawan ni perpulungen, kuga ke ikut sertanta i bas proses pelayanan ras ndalanken pelayanan e nina. Kuakap kerina kita enda enggo menda ikut serta kita i bas musyawarah ngawan e. Nah, kita pe itu i jenda haruslah kita proaktif nina ndai. Jadilah kita jadi subjek, pelaku nina ndai. Cuman bagi ka megati bagi nina pengurus PJJ ndai, bendaharanta, makana adi enggo ka kam kerina pertua diaken si ngerana, kai nari ibelasken kami, kam berkecimpung je, tentuna, ya, liten ka hakna, sangken kami, ate kami lanai kami pangerana, nina e. Jadi, enda maksud kami, ikut nge kita i bas musyawarah ngawan e, tapi lenga kita kerina proaktif erkiteken kai, erkiteken kita selaku pertua diaken ndai enggo lebe nusur, lebe pengurus PJJ ndai. Sementara perdalan PJJ ndai si meteh pengurus PJJ. Tapi merusur kelemahenta pertua diaken runggun kilometer 7. Jadi usulenndu ndai merandal iakap kami. Min, i bas musyawarah ngawan e pagi, ulanai min kita pertua diaken saja si ngerana. Bereken kesempaten men pengurus PJJ ninta pagi. Jadi enda pe kami sada masuken. Ence si peduaken, nindu ndai makana gelgel je kang usulenta e, apakah si perwakilen ndai bagi kami sedekah enda perwakilenndu, pertua diaken ras pengurus PJJ, kai si icakapken bas PJJ enda, enggo usulenta ndai, enggo nge iusulken pertua diaken sebagai perwakilen nindu ndai. Situhuna, bagenda ka ia. Usulen si icakapken kita ndai bas sektorta ndai, enggo menda ate kami si usulken kami. Tapi megati da kam, lit kita 32 sektor, paksa si 31 sektor denga. Penungkunenna ndai, idena ndai, umpamana sempari sada ndai penungkunenna bagi identa. Tapi enggo kaya leben, jadi enggo ngadi bas kita, bage kasa identa megati maka la terpeseh kami ka. Jadi adi enggo meseri ate kami ka, lang situhuna pesehken kami nge turang ras senina. Umpamana bagi sanga si ndai, adi banci min, ya, sanga ibadah e, ula min gejek kal ninta ya, mungkin, ya, sijagalah ketertiban ibadah ninta. E ya kita sisaranken, tapi enggo ka kalak leben. Saranta ndai enggo lebe kalak. Jadi, adi enggo kam sungkun, erkeka kami nungkun, erkeka kami ngusul ate kami. Lang labo la iusulken kami senina ras turang. Jadi, enda mia ola kari akapndu mungkin muluk-muluk kita mereken ide bas sektorta, tau-tau lo kari peseh pertua diaken ras pengurus PJJ tendu. Peseh kami ate kami, tapi enggo ka leben kalak. Bage sektor si deban. Enda ia sitik kal tambahi kami kerna usulenta enda senina ras turang. Labo la iusulken kami, usulken kami. Tapi enggo ka leben usulken kalak. Tapi seri penungkunenta, ia. Jadi, kerna pelayanan ras pe ndalanken pelayanan e nina, ya, kuakap enggo menda merandal kerina, amin pe setahun 2020 secara virtual silakoken, ya, mungkin anggo pe merandal, enda perlu kang enda itingkatken. Janah si peduaken penungkunen kerna pelayanan enda ndai, engkai makana la iikutsertaken anggota perpulungen nindu ndai. Jenda mis ipotong kami, erkiteken undangen e si ikut musyawarah ngawan e, iundang pertua diaken ras pengurus PJJ. Lain adi rapat koordinasi. Adi rapat koordinasi, e makana ikutken kategorial. Tapi bage pe, adi lit usulndu, ia, ikut sertakenlah pagi ngawan e nindu, e pe icubaken kami ka pagi ngusulkenca. Gelah ola kita kena la seh siakap, bage akap kami sitik kerna diskusinta i bas berngi enda nomor 1 ras nomor 2, kurang lebihna Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Ya, bujur ninta man diakenta, enggo isimpulkenna bas diskusinta nomor 1 ras nomor 2. Berikutken waktu tapi enggo suna mbages, oke. Enda responsori enda gua si terus nge, entah langsung kita bas persembahan. Langsung saja ke persembahan, ue. Juga kita ke persembahan, oke. Ue, ue. Jadi man kam pertua kami Nande Rani, ban lagu persembahanta pertua. Pertua Nande Rani. Langa kuidah ia jema. Ya, kam sajer banca diaken ya, gelah enggo mutur ya, ulang-ulang sakit ya. Iya. Mari sipesikap ukurta guna mpepulung persembahenta, iertanahken persembahenta, sipuji Tuhan, sibuka kitab ende-endenta, nomor 343. Siendeken. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari siendeken ras umputna. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari. Bas paksa-paksa geluh kami, Kam me tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari, si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mare man Tuhan. Bujur pertua. Ya, bujur. Gundari seh me kita ku bas pertoton syafaat. Kira-kira bas WA ndai lang aku dah lit si man totonken. Kai nge enda deba si banci sitotoken? Banci katakenndu ya. Man Halo. Marani? Ya. Ya, pertua, kai kami si man pertonton kesehatan, pertua. Ya, ya. Ya, kesehatan. Jendai anakta ujian i bas perusahaan sarung tangan, anakta si Mia, tes. Oh, iya. Gelah banci ia, adi banci min, gelah banci ka ia iterima erdahin i je. Interview ia tadi bage? Iya. Oke, ya, ya. Tes denga pertua, tes pertama denga ndai ipanggil. Tes ya. Ya. Iya. Enca? Pasu-pasu rezeki ku tengah jabu. Ras, ya. Bereken hikmat kepentaran tetap i bas ndalani situasi si mbaru. Bujur. Bujur, bujur. Bas kita perpulungen di tengah. Enda lebe? Ya, lang aku dari masa gundari, oke. Jadi, enda me kuakap lebe. Jadi, sope sidungi berngi PJJ ta bas berngi sendah. Kuakap situtup be alu pertoton, oke. Jadi, sipebulat ukurta, ertoto kita, sipebulat ukurta, ertoto kita. Bujur ikataken kami bandu Tuhan, ja igejap kami Bapa, i bas penemanindu kami i bas berngi enda, enggo ialoken kami katandu Tuhan, enggo iajarindu kami, uga kin kami seharusna ngerunggu Bapa. Enda pe Kam dage tetap si mbereken pemeteh ras pengangkan man kami Bapa, kerna banci pe ilakoken kami katandu bas kegeluhen kami bas tiap-tiap warina Bapa. Bage pe Tuhan, i bas bulan 4 enda kari, uga gerejandu Tuhan ngelakoken sidang musyawarah ngawan Bapa. Enda pe Tuhan, ajarindu kami, merekenndu hikmat kepentaren, gelah ngasup kami mbuat bagin Bapa. Mereken usul-usulen guna pelayanan bas gerejandu Tuhan, gelah tambah ulina, tambah mbar pe beritandu si meriah Bapa. Tuhan, Kam si pegegehi kami, Bapa. Kam tetap si mbereken kesehatan ras kemalemen ate man kami, sekalak-sekalak anakndu si ngikuti perpulungen PJJ kami. Ya. Enggo kita masuk ke rumah, pertama dengan. Jadi, terusken kami pertoton syafatta, malem ate kami Tuhan, i bas penemanindu kegeluhen kami, kejap kami i bas pemasu-masundu, reh kami ngataken bujur man Tuhan, i ja Tuhan enggo ipepulung kami persembahen kami, enda pe Tuhan si masu-masusa, gelah alu persembahen si enggo pepulung kami ndai Bapa, banci erguna man gerejandu ras pe peberangken beritandu si meriah. Bage pe Tuhan, ertoto khusus kami kerna keluarga naras kami Bapa Rani Sembiring Bapa, i bas keluarga enda pe Tuhan, Kam si masu-masusa Bapa, Kam si mbereken hikmat kepentaren i tengah-tengah jabu enda, Kam si mbereken kemalemen ate Bapa, gelah ia pe Tuhan tetap ermalem ate, tetap igejapna pasu-pasu Tuhan, kuasa Tuhan i bas tengah-tengah jabu enda. Bage pe Tuhan, karena kesehatan pertua kami, idah kami Bapa enggo tambah-tambah kesehatan pertua kami Bapa, i bas pemulihenna pe Tuhan, meriah ukur kami Bapa. Enda pe tetap kataken kami bujur bas Tuhan, sebab pemasu-masu Tuhan i bas pemulihen kesehatan pertua kami enda. Gelahna banci pe Tuhan lakokenna kegiatenna, pendahinna bage pe bas pelayanenna Tuhan. Kam si masu-masu ia kerinana Bapa. Bage pe Tuhan, kerna usaha si nilakoken bas tengah-tengah jabu, ras pertua kami enda pe Bapa. Kam si masu-masusa Bapa kerna usaha enda. Gelahna banci pe Tuhan arah rejeki si iberekenNdu bas tengah jabu enda, banci cukupi kerina keperluan-keperluan kegeluhenna bas tiap-tiap warina pe Tuhan. Enda pe Tuhan, Kam si masu-masusa Bapa. Bage pe Tuhan, kerna anak i tengah jabu, e me kap si Mia Bapa. I jenda pe Bapa, bas wari sendah enggo ka ikutina sada lamaren bas perusahaan sarung tangan Tuhan. Enggo ikutina sada bagian kerna proses masuk kerja enda pe Bapa. I bas ujianna ndai pe Tuhan, Kam si masu-masusa Bapa. Kam si mereken jawapen si benar man bana Bapa si enggo ikai si enggo ijawabna Bapa, gelahna banci pe turang, Tuhan. Anak kekelengen kami enda iterima i bas sada perusahaan enda si niharapkenna pe Bapa. Gelahna mari atena ndalani kegeluhenna Tuhan, ras pe gejapna pemasu-masu Tuhan i bas kegeluhenna. Bage pe Tuhan, anak kami si Rani i bas pendahinna pe Tuhan, Kam si masu-masusa. Bage pe Tuhan, kerna orang tua kami, Karo Rani Tuhan, i bas kinituna pe Bapa, Kam si masu-masusa tetap kesehatenna Tuhan, gelahna tetap ia pe paguh kinitekenna man Tuhan, gejapna bas kinituanna pe tetap ia semangat erkemalemen ate man Tuhan saja. Bapa kami Surga, bage pe kami kerina anak-anakNdu bas perpulungen Tuhan, Kam si masu-masusa, endesken kami kegeluhen kami bas tan Tuhan saja. Bage pe Tuhan, kerna perpulungen kami, PJJ kami bas wari Rabu si reh, e me kap i rumah Bengkila Bapa Andre Bapa. Enda pe Tuhan si masu-masu keluarga Bengkila Bapa Andre enda. Gelahna banci pe Tuhan bas Rabu si reh, banci kami radu ras ngelakoken PJJ kami, radu ras kami ngerenungken kerna firman Tuhan bas kegeluhen kami. Tambah-tambah pe Tuhan, kesehatan Bengkila enda ras keluarga kerinana Bapa. Bage pe Tuhan, peralatan si nigunaken kami, Tuhan si masu-masusa. Bapa kami Surga, bage pe Tuhan, i bas berngi kentisik nari pe kami ate kami istirahat Tuhan Bapa. Kam si njaga kawali kami pe Tuhan, gelahna banci pe Tuhan kami istirahat ras pe Kam ka pebudakken bas pagi-pagi wari pe Tuhan pepagi, gelahna banci ka lakon kami bas kegeluhen kami bagi biasana, bagi si ngena ate Tuhan saja. Bapa kami Surga, enda toto segenep enda Bapa, endesken kami arah AnakNdu Yesus Tuhan Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami ertoto ninta dage si bas ras bas kita ndungi bas PJJ ta bas berngi enda, ninta dage ras belasken, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipedia min, reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min kami nakan bas cukup suari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baNdu bas percoban, tapi olangilah kami bas udur si jahat nari. Sebab Kam si mada kerajaan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Ya. Jadi, ya. Kami cakap dulu, bujur sahabat suari sendah. Jadi, bujur, pertua. Kami lebay man pengurus PJJ, pengurus Moria lebay, mana? Ya, kata pengurus Moria, mana lebay, ya? Iya, iya. Mamre. Moria, Moria. Oh, Moria. Mama Talenta kayaknya keluar dia. Nande Ika saja lah. Nah, Nande Ika, ya, silakan. Apa kita Moria, Nande Gabriel ketempatan, Ma Ika, tolong kau momo. Oh. Ermomo kami jenda Moria, man bandu Mamre, si la ikut jenda Moriandu, kami PA Senen si reh, rumah, tuan rumah Nande Gabriel. Makasa bancina, persingetindu man Moria, gelah kami nterem pulung jam 4. Jam 8 berngi, bujur. Bujur. Enggo ermomo Moria, gundari man kam Mamre, persilaken kami kam ermomo, kategorial Mamre. Ya, momo man Mamre. Man senina-senina Mamre, kita ngelakoken PA Mamre secara virtual i bas wari Selasa jam 10, si jadi tuan Bapa Citlia Licia Ginting. Ya, ya, ya. Katrisia. Katrisia Ginting. E ngenca, bujur. Ya, bujur. Ya, ngusung man kam pengurus PJJ, dipersilaken kami. Piga kam mulih pulung Mamre? Mamre piga pulung? Waluh kalak kuakap, Rebi, waluh kalak kuakap. Waluh, waluh. Waluh kila. Moria? 14, Bang, 14. Momo PJJ-ta, karena kita pulung, catat kami jenda 28 kalak. Pertua rumah, pertua ikut Rani ras Nia. Pertua. Rani kan kila, Rani. Nia ndai ban ujian masuk malam ia erbinaga. Berarti telu kalak, mau bage? Telu, ya. 28 kalak. I bas